Tere õhtust! Reed 19. märtsi Tallinna uudised alustavad. Lasnamäe massvaktsineerimise käigus saavad vaktsineeritud 2000 inimest, huvilisi on aga rohkemgi. Kristiines otsitakse võimalusi, kuidas üksi elavatele eakatele inimestele seltsi pakkuda. Teemasid on teisigi. Eeloleval nädalavahetusel toimuvale Lasnamäe massvaktsineerimisele broneeriti kõik ajad täis ühe päevaga. Kas teie plaanite vaktsineerida korona vastu? Zavtra 12.40. Kuidas aidata üksi elavaid eakaid, kel pole kellegagi suhelda? Üksi olemine on üks tugev riskifaktor, sest me oleme inimestena ikkagi sotsiaalsed loomad ja me vajame teisi enda kõrvale. Rokkalmaare rannapromenaad, mis ühendab kahte linna osa läbi peagi uuenduskuuri, sest seal see 410 meetri pikkuse silla laudis on väsinud. Puiduga on selline lugu, et iga 10 aasta pärast peaks seda renoveerima. Praegusel isolatsiooni ajal on suurenenud nende tallinlaste hulk, kes pöörduvad linnaosa valitsusse üksinduse murega. Peamiselt on tegemist eakamate inimestega. Kristiine linnaosa valitsus saab näiteks sageli kõnesid vanainimestelt, kes kurdavad üksi olemise üle. Tallinnas on üksindus ja üksi olemine muutunud vanemajaalise elanikkonna seas suuremaks probleemiks just praegusel koronakriisi ajal, mil soovitatakse tungivalt vähendada igasuguseid kontakte. Kristiine linnaosas elab näiteks tervelt 40% eakatest üksi. Kas te tunnete ennast üksildasena vahete vahel ka? No eks ikka, aga no mul on poeg siin ka. Et kui palju tal on aega ja käib ja ööbib ka vahest. Kas te tunnete ennast vahel üksildasena ka? Eks ikka. Ikka juhtub nii. Iga nädalaselt me saame sotsiaalhoolekande osakonnas kõnesid, kus kurdetakse ka vaimse tervise ja hingehädade üle. Eelkõige need on tingitud käib hetkel olevast pandeemiast ja viiruse levikust. Kristiine linnaosa valitsus on võtnud ette koostööd teha MTÜ jututajatega, kelle eesmärk ongi pakkuda seltsi üksikutele vanainimestele. Projekti juhi Maarja-Liis Mölderi sõnul on nende klientide hulgas eakaid, kes kaotanud lähedased või on lihtsalt suhted sassi läinud. Või siis on hoopis niimoodi, et on olemas tegelikult need lähedased, aga nemad teevad tihti peale, on nagu praktiliselt toeks. Nendel on ka omad tegemised ja asjad, nad vaatavad, et eakal on kõht täis ja kõik need praktilised toimetused tehtud, aga tegelikult seda aega, et ütleme, kuulata ära, kas või seal mängida laua mängu või lihtsalt koos olla, et seda on kahjuks nagu väga vähe. Objektiivselt, muidugi. Üksi olemine on üks tugev riskifaktor, sest me oleme inimestena ikkagi sotsiaalsed loomad ja me vajame teisi enda kõrvale. Ja see, kui mul on tunne, et ma ei ole üksinda, mul on võimalik kellegagi oma muredest ja rõõmudest rääkida, et see koheselt tõmbab alla seda riski, et me haigestuks depressiooni. Lasnamäel toimub nädalavahetusel esimene suurem massvaktsineerimine. Kuigi kõige kõrgema nakatumisnäitajaga linnaosa elanike kiputakse meil vaktsiini skeptikuteks pidama, tõestas eilne päev vastupidist. Kõik kohad eelseisvale vaktsineerimisele said kiiresti täis ja soovijaid oli rohkemgi, kui vastuvõtta soovitakse, suudetakse. Kuigi paljud plaanilise vaktsineerimise ajad öeldakse ära, siis Lasnamäe medikumis nädalavahetusel planeeritud massvaktsineerimise 2000 aega läksid täis juba praktiliselt päevaga. Kas teie plaanite vaktsineerida korona vastu? Zavtra 12.40. Ma juba vaktsineerisin 2 korda. Minul on kõik korras. Aga miks te ei planeeri? Ma olen korona läbi põlenud ja mul on antikehade tase väga kõrge. Ehk siis ka tulevikus ilmselt? Tulevikus kindlasti, aga hetkel ei ole seda vajadus. Немножко попозже, потому что, вы знаете, все-таки неуверенность такая. Мы пока еще подождем, лично я. Хотя бы месяца 2-3. Lasnamäel eraldati massvaktsineerimiseks 2000 doosi Pfizeri vaktsiine. Avatud olid nii digiregistratuur kui ka registreerimistelefon, kuhu helistasid sajad inimesed. Täna hommikuks olid kõik ajad juba täis.
Nüüd meil on ka tõestus sellele, et kui Lasnamäele pakkuda võimalust minna vaktsineerima, siis nad kasutavad seda võimalust väga aktiivselt. Medikumi valve ja sõnul on massvaktsineerimine ajaressursi kokkuhoiu mõttes tervitatav, kuna sel puhul saavadki end registreerida inimesed, kes vaktsiini päriselt soovivad. Massvaktsineerimine säästab meedikute ressursse selle pärast, kui sa helistad 10 patsientidele ja 4 patsienti on nõus tulla ja 6 inimesed ei soovi, see kindlasti kõik võtab aega, emotsionaalne nagu jõudu ka. Hirmud vaktsineerimise ees on ka üldiselt taandunud ning veebruari algusega võrreldes on vaktsiini soovijaid täna kindlasti rohkem. Siiski on 2000 vaktsiini Lasnamäe suuruse mõistes veel selgelt vähe. Linnaosa vanem ütles, et nende poolt on valmisolek olemas. Kui meile 2000 doosi pakutakse, siis me jagame 2000 doosi. Kui pakutakse 10 000, ma arvan, et me suudaks ka 10 000 ära jaotada. Antaks 20 000, suudaksime ilmselt ka 20 000 teha. Rahvaalgatus, millega soovitakse muuta suveks Tallinna kesklinna liiklust ja eraldada terve sõidurida kergliiklusvahenditele, on kogunud tänaseks üle 4500 allkirja. Kui märtsi lõpus allkirjade kogumine lõpeb, saab sellest esimene rahvaalgatus, mida Tallinna linnavolikogu arutama hakkab. Rahvaalgatus ajutiselt suveks kesklinna sõiduradasid kergliiklusele eraldada on kuu ajaga kogunud üle vajaliku koguse kodanike allkirju. Miks peetakse aga kergliikluse ajutist eelistamist nii tähtsaks? Koroona ei ole meil nii pea kuhugi kadumas ja me peame inimesi hajutama ja väga paljud on tegelikult leidnud selleks ka võimaluse just siis nimelt kas jalgsi liikumiseks või siis jalgrattaga liiklemiseks ja nagu me eelmisel suvel nägime, siis linn on tõepoolest meil suviti tühjem, kui lapsed ei pea koolis käima. Siis vanemad ei vii neid autoga kooli. Algatuse teinud Teet Meesak ei ole ühegi erakonna liige. Kaamera ette ta tulla ei soovinud, tuues vabanduseks ajanappuse. Tallinn muuseas korraldas möödunud aastal südalinnas nii, et jalgratulid said sõita ka bussirajal, näiteks Estonia puiesteel ja Pärnu maante alguses. Jalgrattade joonimine ei ole kohati kesklinna tingimustes eriti niisama lihtne. Tuleb vaadata, kus on seda üldse võimalik teha. Kus on oluline tagada parkimisvõimalused, ühistranspordi liikumine, kus on ees, millised kommunikatsioonid. Täna me töötame just nimelt selle kallal, et me teeksime sellise lahenduse, kus oleks eraldi seisev jalgrattatee. Euroopas on mitmed linnad juba taolise algatusega kaasa läinud, näiteks London, Pariis, Milano ja Barcelona. Mitmetes linnades käib aga selle üle juba arutelu. Kindlasti me toetame seda, et jalgratta kasutamise võimalused sel suvel või talvel üleüldse linnas oleksid üha laiemad ja laiemad. Täna on tõesti kõige suurem kitsaskoht just nimelt kesklinn ülejäänud linnaosades on tegelikult suhteliselt hea jalgratta võrk. Kesklinna osas me tegelikult praegu töötame välja sellise kiirete lahenduste kaardi. Aprillis jõuab rahvaalgatus igatahes linnavolikogusse ja see on ka esimene kord, kui rahvaalgatus seal arutamisele võetakse. Mustamäe linnaosa soovib elanike tähelepanu pöörata kodukandi hea korrale ning vähendada prügistamist avalikus linnaruumis. Sel nädalal paigaldati mitmele poole Mustamäel prügipõrsa sotsiaalkampaane välireklaamid. Need tuletavad meelde, et prügi maha viskamine ei ole mõistlik ning ka koeraga jalutades tuleb lemmik looma järelt koristada. Linnaosa vanema Lauri Laatsi sõnul saab Mustamäe igal juhul kevadkoristuse käigus korda ning prügipõrsad peavad taandumislahinguid. Kõiki patte kattev lumi on tänaseks valdavalt ära sulanud ja hea korra eest vastutavad jõud suunatud koristustöödele. Linnaosa saab kindlasti kevadeks puhtaks ja korda, kuid sealjuures on vaja linnlaste ühist pingutust, et seda korda ka hoida. Sarnane teavituskampaania toimus ka 2 aastat tagasi ning võeti mustamäelaste poolt hästi vastu. Inimesed veedavad üha enam aega värskes õhus ja kergliiklusteed muutuvad kevadetulekul taas populaarseteks kohtadeks. Mitmel pool tuleb aga läbi viia väliobjektide uuenduskuur või remont. Esmaspäeval näiteks suletakse Rokkal Maare rannapromenaadi puidust sild, mis vajab uuendamist. Armastatud kergliiklustee, mis ühendab Haaberstit ja Põhja-Tallinnat, on kujunenud väga rahvarohkeks paigaks. Kuid nii nagu iga asi vajab ka see sild varsti kõpitsemist, nii et inimesed tuleb leppida ebamugavustega ja valida sportimiseks ja jalutamiseks mõni teine paik ajutiselt.
Sild suletakse uuenduskuuriks juba esmaspäeval ja neid, kes ajutiselt kaotavad sportimiseks lemmikraja, on kindlasti palju. Isegi praegu on näha, et siin on päris palju inimesi, kes kõndivad, kes lähevad sinna Stroomi randa. Ja kindlasti meie inimesed armastavad siin sporti teha, kõndivad, jooksevad ja ka sõidavad jalgrattaga. Järgmise nädala alguses lubas ehitaja selle silla kinni panna. Mis te nüüd ütlete inimestele, kes peavad seda ebamugavust siin taluma hakkama? Jah, kahjuks 8 kuuks panevad selle silla kinni ja on praegu alternatiiv, kuidas minna Stroomi randa, on Paldiski maante. Mööda Paldiski maantet on ilusasti olemas kaasaegne kõnnitee, et seal seda kõnniteed saab praegu kasutada. Töid teostab Leonhard Veis OÜ. Töödelepinguline tähtaeg on juuni 2021 ja maksumus 167 000 eurot. Nagu näete, et silt on natukene juba väsinud. See puit vajab ümbervahetust, et ikka see oli ehitatud 10 aastat tagasi. Ja puiduga on selline lugu, et iga 10 aasta pärast peaks seda renoveerima. No kui suur väljakutse see teile on? Sild on ju päris pikk 410 meetrit. Sild on üldiselt pikk ja siin on palju puit, aga puidutööd on sellised nagu lihtsalt tüüpi tööd, et saame sellega kindlasti hakkama. Ehitustööde käigus eemaldatakse 410 meetri pikkusel sillal vana laudis, koos talastikuga puhastatakse kandvad metallkonstruktsioonid ning rajatakse sügavimmutatud puidust uus talastik ja laudis. Talv ei taha taanduda. Lumi kohati ka tuisk ja jäite oht. Selle kõigega tuleb lähipäevil arvestada. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub edelatuul 5-9 puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -7-9 kraadi. Homme päeval on peamiselt pilvesilm, sajab lund ja tuiskab. Puhub edelatuul 8-12 puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-2 kraadi. Pühapäeva öösel pilvesilm, sajab lund, tuiskab. On jäite oht. Puhub edelatuul 6-12 puhanguti 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-+1 kraad. Pühapäeva päeval pilvisus hõreneb, enne lõunalt sajab lörtsi. Õhutemperatuur on +2-+3 kraadi. Esmaspäeva öösel on selge sajuta ilm ja õhutemperatuur -2-4 kraadi. Esmaspäeva päeval vahelduva pilvisusega ilm võib sadada veidi lund. Õhutemperatuur on +0-2 kraadi. Nädala viimased Tallinna uudised ongi läbi. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pühapäeval kutsume teid aga vaatama nädala ülevaadet Tallinna Panoraam kanal 11. Õhtul kell 17.30. Praegu ilusat õhtut!